Blwyddyn newydd dda i chi i gyd. Dyma eiriau Salm 8 o Beibl.net. O arglwydd ein brenin, mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Mae dy ysblander yn gorchuddio'r nefoedd yn gyfan. Gyda lleisiau plant bach a babanod, rwyt yn dangos dy nerth yn wyneb delynion, i roi diwedd ar y gelyn sy'n hoffi dial. Wrth edrych allan i'r gofod a gweld gwaith dy fysedd, y lleiad a'r sêr a osodais yn ei lle, beth ydy pobl i ti boeni amdanyn nhw? Pam cymryd sylw o un person dynol? Rwyt wedi ei wneud ond ychydig is na'r bodau nefol, ac wedi ei goroni ag ysblander a mawredd. Rwyt wedi ei wneud yn feistr ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei awdurdod, defaid ac uchen o bob math, a hyd yn oed yr anifeiliaid gwylltion, yr adar sy'n hedfan, y pysgod sy'n y môr, a phopeth arall sy'n teithio ar gerynt y moroedd. O arglwydd ein brenin, mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Darlleniad o lyfr y Pregethwr, pennod 3. Y mae tymor i bob peth, ac amser i bob gorchwyl dan y nef, amser i eni ac amser i farw, amser i blannu ac amser i ddiwreiddio'r hyn a blanwyd, amser i ladd ac amser i iachau, amser i dynnu lawr ac amser i adeiladu,
amser i wylo ac amser i chwerthin, amser i alaru ac amser i ddawnsio, amser i daflu cerrig ac amser i'w casglu, amser i gofleidio ac amser i ymatal, amser i geisio ac amser i golli, amser i gadw ac amser i daflu ymaith, amser i rwygo ac amser i drwsio, amser i dewi ac amser i siarad, amser i garu ac amser i gasau, amser i ryfel ac amser i heddwch. Pa elw a gaeth y gweithiwr wrth lafurio. Gwelais y dasg a roddodd Duw i bobl i'w chyflawni. Gwnaeth bopeth yn hyfryd yn ei amser, a hefyd roddodd dragwyddoldeb yng nghalonnau pobl. Eto, ni all neb ddirnad yr hyn a wnaeth Duw o'r dechrau i'r diwedd. Rwyf yn gwybod nad oes dim yn well i bobl mewn bywyd na bod yn llawen a gwneud da. A gwn, mae rodd Duw yw fod pob un yn bwyta ac yn yfed ac yn cael mwynhad o'i holl lafur. Ac o'r Hen Testament i'r Testament Newydd, a mae'r darlleniad yn dod o lyfr Datguddiad, pennod 21. Ac mi awelais nef newydd a deiar newydd. Canes y nef gynta a'r ddeiar gynta a aeth hibo, a'r môr nid oedd mwyach. Am y fi Iowan a welais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd, yn dyfod oddi wrth Dduw i weired o'r nef, wedi I pharatoi fel priodasferch wedi I thrwsio i'w gŵr. Ac mi aglywais lef uchel allan o'r nef yn dwedyd, wele y mae pabell Duw gyda dynon ac fe a drig gyda hwynt. A hwy a fyddant bobl iddo ef, a Duw ei hun a fydd gyda hwynt, ac a fydd yn Dduw iddynt. Ac fe sych Duw ymaith bob deigr oddi wrth I llyged hwynt, a marwolaeth ni bydd mwyach, na thrystwch, na llefen, na phoen ni bydd mwyach, oblegid y pethau cyntaf a aeth hibo. A dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd-fainc, wele yr wyf yn gwneithur popeth yn newydd. Ac y fe a ddywedodd wrthyf, ysgrifenna, canes y mae'r geiriau hyn yn gywir ac yn ffyddlon. Ac y fe a ddywedodd wrthyf, darfu. My fi yw alffa ac omega, y dechrau a'r diwedd. A boed I ffendith Duw orffwys ar y darllen a'r gwrando a'r deall o'i air sanctaidd ef ar ein cyfer ni. Amen. Gadewch I ni weddio. Holl alluog Dduw, yr hwn wyt yr un ddoi heddiw ac yn dragywydd, mawrygwn dy enw, am yn tywys ni I ddechrau blwyddyn newydd arall. Bendithiwn di am dy gariad ath drigaredd tuag atom, gweithaf yn hanffyddlondeb a'n hanifuddod. Diolchwn I ti bod yn holl ddyddiau yn dy law, ac na elwyr arnom I dreulio'r un ohonynt heb dy gymorth di. Cynorthwya ni
y flwyddyn newydd hon i fyw yn dy gwmni di. Bydd o'n mewn i'n puro, o'n blaen i'n harwen ac o'n hamgylch i'n hamddiffyn. Cryfha yn ffydd, fel y bydd i ni lynu wrthyt, perffeithia yn cariad, fel y medrwn weithio drosod, a phar i ni obeithio'n ddibaid am ddyfodiad dy deyrnas. Cymorth ni i ddisgwyl wrthyt, ac adnewydda ein nerth. Ti o Dduw yw'r alffa ac omega, y cyntaf a'r olaf, y dechrau a'r diwedd. A diolchwn dy fod ti gyda ni yn 2021, gwment ag yr oeddet ti yn 2020, ac ym mhob blwyddyn o'n profiad ni. Tywys ni o Dduw, a phar i ni gyflawni pethau mawrion yno ti yn y flwyddyn newydd hon. Ac ar ddechrau flwyddyn newydd mi gyflwynwn ni ti anghenion yn byd ni. Ro ddoethineb i'r genhedloedd a'i harweinwyr, ar un ni'n gweddio yn arbennig dros o ninnau yma ym Mhryden wedi dechrau pennod newydd yn ein perthynas gyda gwledydd eraill Ewrop. Boed o Dduw i ni adeiladu o'r newydd berthynas dda, byddo er lles pob un sy'n trigo yng ngwledydd y cyfandir hwn a thrwy'r byd i gyd. Glyw yn gweddiau preifat personol ni hefyd. Ac mewn enid o ddistawrwydd, gad i ni addynedu nid yn unig i fod yn bobl fwy ffyddlon i ti, ond hefyd i gofio yn fwy manwl ac yn well anghenion y sawl sydd o'n cwmpas ni. Gyda rai sydd yn dost, rai sydd yn galaru, rai sy'n dlawd i hamgylchiadau. Ateb o Dduw, weddiau bob yr un ohono ni os gweled un dda, a mi ni ofyn y cyfan yn enw Iesu, a ddath i'n byd fel un ohonom ni, ac y disgleiriodd ei ogoniant ymysg y cenhedloedd. Yr un Iesu a'n dysgodd pan yn gweddio i ddweud, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gneler de wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroen ni heddi yn bara benyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y maddeuwn ninnau hi'n dyledwyr. Ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eithir gwared ni rag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae awdur llyfr y Pregethwr wedi deall yn iawn bod ystod o amrywiaeth o amseroedd yn ein bywydau ni, bod gwahanol gyfnodau a bod ni ddim yn aros yn yr unfan, bod Duw wedi pennu fod bywyd y ddynoliaeth i amrywio o dymor i dymor, o flwyddyn i flwyddyn, o gyfnod i gyfnod. Ond eto, a ninnau wedi profi'r fath flwyddyn
ac ugain. Fi'n siŵr yn bod ni i gyd yn gofyn i ni'n hunain, pa fath o flwyddyn y bydd 2021? Sut fydd y flwyddyn newydd hon yn ffito mewn i rychwant profiadau'r ddynoliaeth y mae llyfr y Pregethwr yn sôn amdani nhw? Lle fyddwn ni ar y llwybr yna? Ydy'r pendil am symud o enedigaeth i farwolaeth, o lawenydd i dristwch, o ddawnsio i ddagre, neu i'r gwrthwyneb yn achos y pethau hynny? Wel, ar ddechrau 2021, mi fedrwn ni fod yn sicr o un peth. Mae Duw bob amser yn reoli yr amseroedd. Fues i i'r ail ddarlleniad at lyfr Datguddiad, at y lle y mae Iowan ar ddiwedd ei weledigaeth yn crynhoi pob peth, ac yn gweld yn glir yno fod un wrth y lliw, fod un yn reoli pob tymor a pob blwyddyn, bod Duw ei hun yno, yr alffa a'r omega, ac mae fe yw'r un sydd yn sicrhau bod popeth yn cael ei gyflawni yn ôl i ddibenion ef. Duw a'n tywysodd ni drwy bob tro yn ein profiadau ni yn 2020, fel unigolion, fel teuluodd, fel cymunedau, fel gwlad a fel y ddynoliaeth ar draws y ddaear. A'r un Duw hwnnw, yr un Iesu Grist oedd ddwe heddi ac yfori, bydd yn ein tywys ni drwy'r flwyddyn newydd hon hefyd. Dibynnwn ar yr alffa a'r omega, dibynnwn arno pa dymor bynnag mae yn ein bywydau ni, i'n cynnal ni ac i'n tywys ni hyd y diwedd, ac yn ei enw. Amen. Ar derfyn yn gwasanaeth felly, gai eich gwahodd chi os oes yna unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol i ddod i gyswllt â minnau neu un o swyddogion yr eglwysi, a mi geisiwn ni yn gorau glas i ddiwallu eich anghenion chi. Mi fydd y gwasanaethau o leia drwy gydol mis Ionawr ar-lein yn unig, a mi fyddwn ni'n cyhoeddi maes o law pryd y fydd hi'n ymarferol i ni i ail ymgynnull yn y capeli. Gadewch i ni felly ar ddiwedd yr oedfa roi yn gofal i'r arglwydd. Gweddiwn. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.